chrétiens bénis le Seigneur, le Père des lumières, qui te fait une faveur et des plus singulières. La reine des cieux a mis chez toi-même son trône. Elle y veut vaincre tes ennemis et te donner l'aumône. Priez, pécheurs pénitents, votre médiatrice. Invoquez, petits enfants, votre mère nourrice. Honorez, bon serviteur, votre aimable maîtresse. Allons tous recevoir ses faveurs, puisqu'elle nous empresse. Toute consolation pour le corps et pour l'âme, dans mon intercession, pourvu qu'on la réclame. Je suis dans les plus grands maux, un remède immanquable dans l'orage et parmi les travaux, un repos favorable. Je suis l'appui tout puissant du pauvre misérable et le remède présent du malade incurable. Je suis l'asile assuré, le salut et la vie du pécheur le plus désespéré, aussitôt qu'il me prie. Implorez, gens affligés, ma bonté maternelle, et vous serez soulagés ici dans ma chapelle. Priez-moi dans vos combats, j'y donne la victoire. Priez-moi quand vous seriez à bas, j'en relève avec gloire. Pauvres gens
manger de taille sans mesure. Vous en serez déchargé sans nulle procédure. Venez, pauvre laboureur, vous aurez l'abondance, mais surtout venez, pauvre pécheur, vous aurez l'indulgence. Que le démon ne vous ôte la grâce. Recourez à mon saint nom, c'est moi qui le terrasse. Quand vous seriez dans ses fers, vous aurez délivrance. J'ai sur lui jusque dans les enfers une pleine puissance. Vierge sage, suivez-moi dans le temple. Venez recevoir la loi de mon exemple. C'est là que le Saint-Esprit parle aux vierges fidèles pour former dans leur cœur Jésus-Christ à l'ombre de ses ailes. La malignité et les charmes du monde qui souillent la pureté d'une vierge féconde. Éloignez-vous des périls et des sources des crimes pour goûter la douceur de mon Fils et prendre ses maximes. Vous êtes d'un très haut rang, n'ayez point de bassesse. Votre époux est tout de sang, n'ayez point de faiblesse. Mortifiez votre chair, vainquez en la prière. Choisissez ou le feu de l'enfer ou le sang du calvaire. Courage, petit troupeau, votre époux vous
prépare un royaume tout nouveau, une gloire très rare, un glorieux vêtement, une belle auréole. Vous l'aurez combattu vaillamment, comptez sur ma parole. Je suis en ce lieu votre parfait modèle. Ma main vous y forme, mon Dieu, et vous tient en tutelle. Mon sein vous donne le jour, c'est moi qui vous engendre, et mon cœur vous y remplit d'amour, de l'amour le plus tendre. Veut être à moi et recevoir mes grâces, doit me prendre pour sa loi et marcher sur mes traces. Car même et sans m'imiter et sans quitter ses crimes, ses périr, c'est se précipiter dans le fond des abîmes. Bonheur exalté, édites mon rosaire. Prenez ma chaîne et portez l'habit du scapulaire. Mais n'ayez point d'autre fin que d'imiter ma vie, autrement c'est un piège malin, c'est une hypocrisie. Pour n'être pas rebuté, pour avoir assistance, priez en humilité avec persévérance. Frappez, cherchez, demandez vos besoins nécessaires. Tôt ou tard, vous serez exaucés dans vos justes prières. Hâtez-vous, Reine des cieux, de venir à notre aide.
jetez sur nous vos doux yeux, donnez-nous du remède. Vous en avez le pouvoir, vous êtes souveraine, vous n'avez seulement qu'à vouloir pour nous ôter de peine. Surtout souvenez-vous bien, ô divine Marie, que vous ne refusez rien à quiconque vous prie. Que toute l'Antiquité ne nous dit autre chose, souffrez donc que sur votre bonté chacun de nous repose. C'est moi qui forme les rois, c'est moi qui les couronne, c'est moi qui forme leurs lois, c'est moi qui les ordonne. Je fais que mes vrais dévots ont la grâce en partage, les trésors, les plaisirs, le repos, la gloire en héritage. Cher prédestiné, publiez votre gloire, écriez-vous par milliers, écriez-vous victoire. À Notre-Dame des cœurs, à votre auguste reine, criez tous aujourd'hui mille honneurs à la reine des consolation dans nos plus grandes peines, d'avoir pour protection la plus grande des reines. Oh, qu'heureux est notre sort d'avoir dans nos misères, pour notre aide et pour notre support, la plus tendre des mères.